Maxwell, we've got a Gwent off. Paddy's reffing as well, we've got a Gwent off. Put your jacket on, keep you warm. Felly, yr ail gêm yma ar cae 1. Nawr, rhwng Ysgol Y Strade a Bishopston. Bishopston yn dechrau pethau off fan hyn. Strade yn y gwyrdd coch a melyn, a Bishopston yn y gwyrdd a melyn. Y bechgyn ôl yn elli sydd ar y bêl yn gynnar fan hyn. Disgwyl i lledu'r bêl. Pasio taclus yna, cyfle yn gynnar fan hyn. I'r uwchech Josh Jones. Ond y bêl wedi mynd mlaen fan'na. Cyfle da i'r Strade. Ond sgrym fi fyddi i Bishopston. Bishopston yn ennill ei sgrym unen fan'na. Chwilio am y bylchau. Ond dros y bêl mae Strade yn mynd, ond mae'r dyfarnwr ddim yn hapus. Dweud bod y taclwr heb ryddhau, felly cic osbyd i Bishopston. Cicio'r bêl i ffwrdd yn y gwagle. Dim di mynd rhy bell, ond chwaraewr Bishopston oedd yna. A mae cyfle fan hyn nawr. Angen i Strade. Gwylio allan. Matty Apper yn y scrum cap glas. Cyfle fan hyn os am mynd allan y llydan. A yw Bishopston yn y cornel. Wedi dadlwytho. Ond y pêl am gyfle fan'na i Bishopston. Ond wedi bwrw'r bêl ymlaen. A Strade fydd yn disgwyl nawr i mynd ochr pen arall y cae ac am pwyntiau cyntaf y gêm. Sgrym yn cael ei roi mewn fan'na, ond Strade wedi colli sgrym. Cyfle nawr i Bishopston. Ond yn colli'r bêl nawr a Strade efo'r pêl nôl yn ei dwylo a gallen nhw fynd holl hyd y cae, ond y bêl wedi mynd mlaen o'r dwylo. Allan o dwylo. Ron Daniel.
Felly sgrym arall fe fydd i Bishopston y dro yma. Dyfan o ddim yn apus fanna. Wedi chwythu lan am cicrydd. Felly bydd y Strade na i ddechrau pethau fan hyn. Taclo dda fanna gan Bishopston, gwrthrycio. Ond mae cyfle fan hyn nawr i rhif 5. Max Evans. Dim efo'r coesau gyrraedd yna. A Strade efo'r pel ar yr hanner fan hyn. Wedi mynd pasio un ac yw Strade mewn am cais gyntaf y gêm. Ydyn wir. Traed gwych fanna. Wedi ochr gamu. Ac o dan y pist. Am cais gyntaf y gêm. I'r bechgyn o Llanelli. A'r trosiad yn llwyddiannus. Felly y sgôr yw Ysgol Y Strade 7, Bishopston 0. Bishopston Y Strade na ddechrau bethau fan hyn nawr. Dadlwythio Pert. Ond y pas yn rhydd fanna. Wedi dôl allan i'r asgell. Strade mynd dros y bel fan hyn, gwrthrycio. Ac yn edrych. Dwylo da, ond fe fydd yn cic-os. Cyfle fan hyn nawr, os yw Bishopston am fynd yn syth. Ond methu mynd yn bell iawn. Amddiffyn dda gan Strade. Mynd lan fel llinell. Roi'r pwysau mlaen. Mynd nôl a Bishopston i ail yr ugen yr unen. Y cic ar chwrs fan hyn i Bishopston. Edrych falle galle fynd yr oll ffordd, ond y pel yn mynd mlaen o'r dwylo. A fydd y Strade yn edrych am yr ail gais o'r gêm fan hyn. Mae dan nhw rifau allan. Ond y bel unwaith eto wedi mynd mlaen o dwylo Strade. Felly fi fydd yn sgrym i Bishopston. Nagosau at yr hanner amser. Felly Bishopston. A oes un cyfle dan o cyn yr hanner amser. Y cic trwy'r canol a'r cwrs ac am gais dda unigol. Gorffeniad da o dan y pist i Bishopston. A trosiad yn un llwyddiannus. Felly y sgôr 7 pwynt yr un. Cic uchel lawr y cae mewn i ail ar ugen. Strade. Ond y pel nôl yn dwylo Bishopston. Ac mewn am cais arall. A gwaith gwych gan Bishopston fanna. Cais yn syth o'r cic. Ac yn cosbi y Strade fanna. Efo'r pel yn mynd mlaen o'r dwylo. Ddim yn canolbwyntio. Ond y trosiad wedi mynd y llydan, felly dyna sgôr ar y hanner. Bishopston 20,
Ysgol Y Strade 7. Kai 1, pitch number 1, Urdd WRU. Kai 2, pitch number 2, Bechgyn Bl.10. Kai 3, pitch 3, Ebrill. Kai 4, pitch number 4, Ysgol Y. Kai 5, pitch number 5, Bishopston. Kai 6, pitch number 6, Ebrill and St John Baptist. Kai 7, pitch number 7, Urdd WRU. Kai 8, pitch 8, Cwmbran a Ysgol Y. Kai 9, pitch 9, Newman and Bishopston. Pitch 10, Howell, Darwen. Kai 11, pitch number 11, Cwmtawe a Berera. Kai 12, pitch 12, Path, Ender. Kai 13, pitch 13, Generally doing this or one team? No, we're doing this pitch all day. Oh, fantastic. So, where they played on this pitch? Ysgol Y Strade of TV. And if the video is on, Yes. Live on YouTube. Yes. You know, someone that kept flat just on the outside there. You like? Felly, nôl lawr ar gyfer yr air hanner. Ysgol Y Strade, 5 pwynt i ôl Bishopston. Ball, take a ball! Clyrio da o ryc fyna. Chwilio am y bwlch ochr gamu. Leave it, hand, leave it. Griff! Pas y misio un, a yw y gallu mynd rownd. Dadlwytho, da. Da. Pas bach yn rhydd fyna. Ond Max Evans sydd ar y bêl. Ceisio mynd dros y llinell fan hyn. A cais gwych gan Y Strade. Ochr gamu. Da. A dy nôl A Strade. Syth nôl mewn y gêm. Yn yr ail hanner yma. Cyfle mynd ar y blaen o siw trosiad yn llwyddiannus. Come out, boys! Hit them! Edrych yn dda, ond os... Ond na, yn anffodus, i Y Strade, anlwcus fyna efo'r trosiad. Felly'r sgôr yn gyfartal fan hyn, ar y cae 1. Wrth i Y Strade ail ddechrau pethau fan hyn. Dal yn disgwyl i'r bêl dyn ôl i'r canol y cae. Bishopston yn cael y bêl yn ôl fan hyn. Edrych i chwarae cic trwyddo. Cic bach net syth i dwylo. Bishopston a os genny'r coesau a'r cyflymder i cyrraedd yn y cornel. Am dacl fanna. Ond y dyfarnwr wedi caronhau y cais am ymateb gwych fanna gan Bishopston. Cais y syth o'r ail ddechreuad. Felly y sgôr yw Bishopston 17, Ysgol Y Strade 20.
Anlwcus efo'r trosiad yna. Agos iawn, reit ar y wrestlers. Ond fe fydd y sgôr yn aros am 17 pwynt i 20. Cic hir y tro yma gan Bishopston. Roi e'n ôl mewn i ail ar 20. Y Strade. A gall y Strade fy'n holl hyd y cae fan hyn. Ochr Gami. Dadlwytho da. Ond pas bach rhydd fanna. Yn rhoi'r pêl yn syth nôl i Bishopston. A gall Bishopston mynd am cais arall fan hyn. Falle roi'r gêm allan o ddwylo y Strade, ond na. Ond y bêl wedi mynd mlaen fanna o ddwylo y Strade. Felly fe fydd yn sgrym i Bishopston. Yn ail ar 20 y Strade. Sgrym anhaclus, ond a dwylo anhaclus yn adar-lwytho da. Strade'n edrych i ddyn nôl yn gyfartal yn y gêm fan hyn. As gan y cyflymder a'r coesau i cyrraedd y llinell cais. Oes yn wir. Cais unigol, ffantastig fyna. Gan y Strade, trosiad i ddilyn. Cyfle i roi y Strade nôl yn y blaen. A dyna ni. Y trosiad yn llwyddiannus ar sgôr nawr yn y Strade. 4-15. Bishopston 17. Bydd angen i Strade amddiffyn yn well trwy yma os am cadw Bishopston allan. Ond y pêl wedi mynd ôl yn ôl dyfarnwr, felly dihangfa. Ond cic ddim yn dda fyna. A di roi'r pêl yn syth nôl i Strade, a dyna cais i Max Evans. A'r potensial wedi roi'r gêm i ben. A trosiad i ddilyn nawr i dod â Strade yn y blaen o 26 pwynt i 17. Tipyn o waith gan Bishopston fan hyn nawr i dod nôl mewn i'r gêm. Strade cic hir fan hyn, mewn i ail ar 20. Bishopston. Trial gorffen y gêm fan hyn nawr. Tamed bach o panic fyna yn pasio Bishopston a'r pêl yn mynd allan. Fydd yn sgrym gan bod y bêl wedi mynd mlaen. A sgrym i'r Strade fydd hi. Sgrym man i ben, ond y pêl wedi dod i'r Strade. A'r cyflymder, a'r cryfder gan y Strade i gorffen y gêm bant a sicrhau y fuddugoliaeth cyntaf y dydd i'r Strade. Wedi bwrw postyn efo'r trosiad, ond y sgôr yn 31 pwynt i 17 i'r Strade.
A gall Bishopston ceisio dyn nhw mewn y gêm. Ceisio creu rhywbeth fan hyn nawr yn yr eiliadau olaf. Ond taclo dda gan y Strade. Will Evans yn gwrthrycio. Taclo'n dod mewn fan'na gyda Josh Jones. Ond y dyfarnwr yn rhoi cic gosb i Bishopston am ddim yn rhyddhau yn y tacl cyn cystadlu am y bêl. Edrych falle bod y pas y flaen fan'na ydy. A mae'r dyfarnwr wedi galw y gêm i ben. Felly sgôr terfynol fan hyn yn gêm 2 y ddydd ar diwrnod 2. Ysgol Y Strade 31, Bishopston 17.